Hora 1 i te avatea Homa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana tāpati, 22 nō māti, i roto i teie nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē nā tātou, i niʻa i teie nei maʻi te coronavirus e te Covid-19. Te nūmera nō teie nei mahana, 18, 18 o tātou tei roʻohia i teie nei maʻi te coronavirus. I riro teie nei nūmera mea pāpū te reira i te rahi atu ā i te mau mahana e haere mai nei, i au i te rahiraʻa taʻata i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te mau taote, hau i te 200 rahiraʻa o rātou. Nō reira Homa, faʻaea i te fare, faʻaiti i tō tātou mau tere. E teie parau ʻāpī nō roto mai i te tāʻatiraʻa hoeraʻa vaʻa nō te ao nei, ʻua faʻaoti rātou e faʻaʻore roa i te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa o te tupu i teie nei ʻāvaʻe ʻātete i te fenua Vēhi nō te coronavirus. Faʻaroʻo mai tātou ia Alfred Mata nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu. ʻUa rave mātou i te tahi faʻaotiraʻa inanahi nei, te tōmite rahi nō te ao tāʻatoʻa, i te mea vau te mono Peretiteni, e ʻua faʻaoti mātou e faʻaʻore roa teie fārereiraʻa nō te ʻāvaʻe ʻātete. ʻEiaha noa nō te parau nō te tītiʻaraʻa i ʻō nei i te fenua nei, ʻua oti ia te reira, ʻua faʻaoti mātou e vaiiho. Terā rā, tō te ao tāʻatoʻa e tupu i te ʻāvaʻe ʻātete, ʻua pāpū i teie taime, e ʻua faʻaʻorehia, ʻua putuputu mātou inanahi nei nā roto i te rāveʻa o te roro uira, tae noa atu ai i te tōmite e faʻatupu atoʻa ra i teie faʻanahoraʻa fārereiraʻa nā tātou i te fenua Vēhi. E pauroa, pauroa mātou i te tuearaʻa te manaʻo ē, ʻia faʻaʻorehia hoʻi teie fārereiraʻa. Nehenehe e riro, e haere roa atu i te 2024, mea pāpū maitaʻi, i roto rā i te hiʻoraʻa i te ʻohipa e tupu ra i teie maʻi e tupu nei i te ao tāʻatoʻa, ʻaita e nehenehe e hiʻo poto noa i teie faʻanahoraʻa, e tūʻati i te mau faʻanahoraʻa atoʻa e tupu ra i roto i te mau fenua atoʻa. ʻUa ʻite tātou inapō ra i roto i te veʻa a Tino TV, ananahi Monirē e haʻamata atu ai te mau faʻautuʻaraʻa i te mau taʻata ʻaita tā rātou e parau faʻatiʻa nō te tere atu nā niʻa i te porōmu. Inanahi rā ʻua haʻamata te mau mūtoʻi farāni i te haʻamāramarama i te huiraʻatira i niʻa i teie nei faʻanahoraʻa. Teie te mau hōhoʻa tāvirihia mai e te mau papaʻi veʻa nō Tino TV. Nō tō mātou carte d'identité, tae papier. Hōʻē noa taʻata, hein? ʻOia nei pāpaʻihia ʻoe. Ok. Ok? ʻO tae au prochaine fois, attends. Ok. Ok, tā, māuruuru. ʻUa orahia teie taʻata i te faʻautuʻaraʻa a te mau mūtoʻi a te hau. Teie rā i te mau mahana i muri nei, e pāpaʻihia ʻoia. Te auraʻa ʻia tere noa atu ʻoutou i terā e terā vāhi, mai te mea tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, ei parau haʻapāpūraʻa tuʻurimahia e tō ʻoutou fatu ʻohipa, tītau-atoʻa-hia ra tā ʻoutou tāreta tiʻaraʻa taʻata. ʻĀreʻa nō te haere i te fare toa, nā niʻa i te fauraʻo ʻaore rā nā raro, teie te parau e tītauhia, ʻāpitihia mai tā ʻoutou parau tiʻaraʻa taʻata. E hōʻē taʻata i niʻa i te piti, ʻāfara hoʻi ia te mau feiā tā mātou i tītorotoro nei, tē vai ra hoʻi tā rātou teie ʻapi i faʻahepohia. Tā mātou i tītau nei, te faʻaararaʻa tā mātou i teie mahana, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamau hoʻi rātou, ʻia faʻatura maitaʻi hoʻi rātou i teie faʻaheporaʻa. Monirē e faʻaʻohipahia te mau faʻautuʻaraʻa, ʻia roaʻahia te taʻata ʻaita e parau haʻapāpūraʻa, mai te 4000 haere roa atu i te 16,000 farāni pātitifa, te utuʻa moni. E mea rahi ʻo ʻoutou tei ʻore e ʻite pāpū i te huru o te faʻanahoraʻa o teie nei faʻaheporaʻa, mea nāfea te faʻatupuraʻa, teie te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau atu mai roto mai ia Mataihoraʻi. Nō tātou hoʻi rā e rave nei te ʻohipa e tītauhia e tātou teie parau faʻatiʻa tahi roa, te parau faʻatiʻa mai roto atu i te fatu ʻohipa, tā tātou e ʻite mai ra te tahi hiʻoraʻa nō mātou e rave nei te ʻohipa i Tino TV nei, nō terā roaraʻa 15 mahana tātou i tītauhia e faʻaea i tō tātou mau fare, terā te faʻanahoraʻa i tītauhia e tātou i te rave, te parau faʻatiʻa a te fatu rave ʻohipa, haere mai i te faʻanahoraʻa i ʻō nei. ʻĀpiti, nō tātou noa atu e faʻaea i te fare, ʻaore rā, e haere noa atu tātou i te fare toa, haere tātou i te fare hoʻoraʻa rāʻau, haere tātou i te fare tītōraʻa mōrī, teie te tahi parau atoʻa e tītauhia e tātou i te faʻaʻī i te mau mahana atoʻa. Tē hiti ra teie mahana nei te parau ē, tei niʻa te taʻata i te tītauraʻa i te faʻanahoraʻa, maoti te pataraʻa i te tuʻuraʻa i niʻa iho tā rātou mau niuniu ʻāfaʻifaʻi, eʻita e fāriʻihia e te tōmite rā teitei. Tē vai atoʻa ra teie faʻanahoraʻa e pāpaʻi rima, mai teie tā ʻoutou i ʻite ra, tō ʻoutou iʻoa, te paeraʻa, tō ʻoutou mahana fānauraʻa, te vāhi ʻoutou i reira e noho ai, pāpaʻi atu ai, mea haere ʻoutou i terā vāhi, mā te tārima i te taiʻo mahana, ʻia anihia mai te mau mūtoʻi farāni, ʻua nohonoho maitaʻi ʻoutou i te reira pae. Homa, ʻIa ʻore tātou ʻia faʻatura i teie mau faʻaheporaʻa, ʻaita atu ia e faʻautuʻahia ia tātou, e utuʻa moni teie, mai te faito e 4000 farāne, tae atu i te 16 000 farāne. ʻA vai ara noa tātou, tāpeʻa maitaʻi teie nau puʻe parau e piti. Reva roa tātou i teie nei i te fenua Farāni, i reira atoʻa ʻua faʻahepohia te huiraʻatira i te faʻaea i te fare ʻa tahi hepetoma i teie nei, i rotopū ia rātou mea rahi, te mau tamariʻi Tahiti e ora nei i reira, e ʻua tāniuniu mātou i teie nei poʻipoʻi ia Tehiʻura tō tātou ʻaito, teie mai te tahi o tōna mau manaʻo. I Farāni nei, te ʻuana noa atu ra, te coronavirus, nō te mea hoʻi, e te paʻi haʻapaʻohia nei te faʻaea, e faʻaea i te fare. Nō te reira hoʻi ia e ʻuana poʻipoʻi noa paʻi nei paʻi, e. Teie nei, mātou nei te fare nei, i tō fare, te haʻapaʻo nei hoʻi ia mātou tēnā mau pae e faʻanahohia ra, faʻaea noa i te fare, e haʻapaʻo maitaʻi hoʻi ia te faʻaueraʻa. E, teie nei, i Farāni atoʻa nei, nō, i tōʻu nei pae, nō te ʻohipa, te fifi atoʻa nei, te taʻatoʻaraʻa. Taʻatoʻaraʻa, nō te mea, nō te faʻanahoraʻa e faʻaea noa i te fare, e te tohu ai e nehenehe e rave i te ʻohipa. Mea, e ʻere rā te reira te fifi mātāmua roa, te fifi mātāmua, terā hoʻi ia te haʻapaʻoraʻa hoʻi i te faʻaueraʻa e faʻaea noa i te fare, e ʻeiaha ia ʻuana atu ā teie maʻi. E terā, te poroʻiraʻa hoʻi ia, e faʻaroʻo te faʻaueraʻa, e parauhia nei e faʻaea noa i te fare. Nō te mea tātou iho te mau hea mātāmua, nō te haʻapūrararaʻa teie nei maʻi. Nō reira, nō te fenua, faʻaroʻo te parau faʻaue, mai te parau ia nei nā tō tātou mau matahiapo. E pāruru ia tātou, e pāruru tō tātou fenua. Māuruuru. Mea mahana pae mai ia faʻahepohia tātou i te faʻaea i te fare, ʻua ʻite tātou te reira, te reira rā, ʻua ʻōpani atoʻahia te tahi mau fare toa i te fāriʻi i te huiraʻatira. ʻEiaha rā te taʻatoʻaraʻa. Teie te mau fare toa e vai ʻōpani noa nei i teie nei mahana. Te mau fare toa hoʻoraʻa māʻa, te mau fare rāʻau, te mau fare rapaʻauraʻa maʻi rau, te mau fare moni, fare pārururaʻa, ʻohipa faufaʻa moni, fare rata, te mau fare tītōraʻa mōrī, te mau fare ʻatuʻatu e tātaʻi pereʻoʻo, te mau fare hoʻo tauihaʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu, te mau fare hoʻo mātini roro uira e te mau taoʻa e rāveʻa rau nō te mātini roro uira, te mau fare hoʻo taoʻa paturaʻa fare, taoʻa ʻāuri pēni e hiʻo, te mau hōtēra e te mau fare fāriʻi taʻata, te mau fare puaʻahau, pēni ʻahu, ʻāuri ʻahu, e te mau fare haʻapaʻo te hunaraʻa maʻi. Te tahi parau hopeʻa nā tātou, ʻua faʻanaho Tino TV te tahi faʻanahoraʻa faʻaʻanaʻanataeraʻa ia tātou, tātou e faʻaea nei i te fare, tōna iʻoa te fare lifestyle. Faʻaʻite mai ʻoutou i niʻa i tā tātou tahua Facebook, mea nāfea ʻoutou i te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia fiu i te faʻaea noa raʻa i te fare. Terā ia Huma, ʻua hope atoʻa teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, ʻeiaha ʻia aramoina i teie mau faʻaheporaʻa, horoi tāmau te mau rima mā te puʻa i te pape, ʻia hotahota i roto i te fatiraʻa rima, ʻia faʻaʻohipa i te horoi vaha ʻa faʻaruʻe atu i roto i te faʻaruʻeraʻa pehu. Tāniuniu i te 15 mai te peu e ʻua fīvahia ʻoutou, ʻua hota ʻaore rā e fifi i te pae o te hutiraʻa aho, nō te tahi atu ā mau aniraʻa, tāniuniu i te 444 789. Terā ia Huma, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, hora 1 i te avatea, i niʻa ia Tino TV, pārahi anaʻe, e ʻia ora na.